สวัสดีครับ Awˬ hkawˇ heh jaˇ awˬ lawn le. Yaꞈ shu htaˇ awˬ hkawˇ a ciˉ maˇ heh leh g'aˇ hteꞈ kuˬ k'oˆ piˇ ve na bawˬ jaˇ naˍ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui TLBC bon chiˇ mvuh pawehˇ lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve pa taw, chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ G'uiˬsha teˇ geh kanˉ ho te tuˬ awˬ pon le, TLBC awˬ moˍ yaˇ geh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw a hkaw-anˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hoˉ awˬ naˬ hpaˆ 18 te leh awˬ moˍ yaˇ teˇ kaˬ le le teˇ ti le lo chehˇ taˍ ve leh, awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, online hk'oˆ lo nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ awˬ meh lehˬ A kawˇ viˆ meh ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ meh lehˬ Yaˇ hpaˆ meh ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e teˇ geh choˬ kaˬ lo huˉ leh ha lehˬ ha k'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui geh a shu gaˬ la ve naˉ saˍ yaˇ hpaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la ve chaw hk'e le awˬ meh bvuhˬ ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ ma gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui laˬ ve chaw hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ limˇ htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui Htaiˇ limˇ bon pawehˇ te ve 50 hk'awꞈ biˇ ve bon pawehˇ chi ve htaꞈ teˇ geh ha lehˬ la, teˇ geh ngaˬ hui geh gaˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi, yaꞈ teˇ haˉ kehˉ k'o teˇ haˉ maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ le le, a ca leh mawˇ le yawˇ shehˆ k'ai laˇ chehˇ ve le, g'a g'uiˬ yawˬ ve, g'a ha lehˬ ve le, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve นักร้อง ceh maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'a ma teˇ hpaˍ chi bon kanˉ te chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ pawˆ ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ k'oˆ ve le, bon pawehˇ lonˉ 50 hk'awꞈ biˇ ve bon pawehˇ chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ le saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma yuˬ veu laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ k'ai g'a puiˉ tuˬ, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ le le k'a ve awˬ hk'aw tcuhˉ kuiˬ hk'a lehˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Cheuˬ jaˇ ni saˍ laꞈ ma nawˬ meh tawˇ yaw puiˉ jaˇ le. Laꞈ sheh caˉ htaˇ piˇ a sheˍ le yawˇ kaꞈ a lo. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ leh mawˇ nawˬ ready hpehꞈ-oˬ le naˍ. Chehˇ a shaˍ sheˍ lawˬ hk'e, maˇ chehˇ a k'o te maˇ puiˉ naˍ maˇ shiˍ le. Saˍ laꞈ ma a kawˇ ve a, nawˬ meh vuiˇ jaˇ kuiˬ awˬ te lo chehˇ leh teˇ hk'aˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, co paˆ k'o gawˬ-ehˍ le teˇ hk'aˇ lo haw jaˇ ve, nawˬ ve awˬ to hk'aˬ hk'e hk'e a paˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ chaw teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ. A lo teˇ naꞈ htaˇ tuˉ k'o lehˬ chaw gaˬ la htaˇ haw jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ geh k'o kaˆ jaˇ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'o kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ pa taw le hk'e chaw kaˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ haw jaˇ le chehˇ kaꞈ chehˇ haꞈ g'aw ngaw k'ai ve yoˬ. Hk'e kaꞈ ha lehˬ jaˇ le ngaˬ bon pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la ve pa taw le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ limˇ TLBC le 50 pawˆ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui vuiˬ yuˬ kaꞈ maˇ g'a-o le. Teˇ pawˆ-e ceh tiˉ cawˬ ve pa taw leuˉ leh G'uiˬsha geh nawˬ hui geh teˇ geh kanˉ g'a hu te ve pa taw ha lehˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. 100 hk'awꞈ biˇ ve chi nuˉ maˬ maˇ g'a awˬ meꞈ hawehˇ le. G'uiˬsha a loˍ cawˬ k'oˆ leh g'aꞈ miˇ tuˬ yoˬ le. A ka lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ ve g'aꞈ miˇ tuˬ laꞈ sheh tsaˇ nyi le. A menˍ, a menˍ gaˬ piˇ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui TLBC teˇ hk'awꞈ le le te chehˇ ve le a heˆ leh saˍ laꞈ teˇ hk'awꞈ le le te chehˇ ve yoˬ. Yoˬ, Htaiˇ limˇ bon pawehˇ teˇ hk'awꞈ le le, ngaˬ awˬ to teˇ hk'awꞈ le le maˇ g'a gaˬ la le. Yaꞈ hk'aˇ 50 hk'awꞈ biˇ ve, 50 hk'awꞈ pawˆ biˇ ve bon pawehˇ chi awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la ve pa taw bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ tuˉ nawˬ lehˬ taˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e le vuiˇ jaˇ ve kaꞈ caꞈ poˍ tcuhˉ leh le gaˬ la leh hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ te chi teˇ te awˬ hk'aw lo nuˉ maˇ teˇ geh chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ตื่นเต้น jaˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ loꞈ la ve chaw aˬ miˍ kaꞈ teˇ hkui teˇ naˆ hoꞈ te leh ba ehˍ te a laˇ ve le. Naˆ hoꞈ ve leh awˬ hk'aw le ba ve awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ shu htaˇ ngaˬ dawˇ ve saˍ laꞈ yaˇ paˇ-oˬ, teˇ haˉ le le k'o saˍ laꞈ ma a kawˇ viˆ sheh k'ai laˇ tuˬ, saˍ laꞈ ma a kawˇ viˆ sheh k'ai laˇ tuˬ teˇ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ aˬ miˍ naˆ hoꞈ te laˇ leh saˍ laꞈ ma a kawˇ viˆ aꞈ kawˆ ve naˍ dawˇ ve k'oˆ le, aˬ miˍ kaꞈ kawˆ ve naˍ dawˇ ve mehˍ. Hk'e kaꞈ le ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'awꞈ peꞈ laˇ leh hk'e ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te k'ai g'a tuˬ yoˬ le. A menˍ. Hk'awꞈ nawˉ ve พร้อม le naˍ le. Saˍ laꞈ leh mawˇ nawˬ maˇ พร้อม sheˍ law saˍ laꞈ ma. Hk'e k'o hk'e le ngaˬ hui maˬ teˇ hk'aˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'aˬ hk'e taw taw gu hehˇ-oˬ ve tcuhˉ na nyi le. Hk'e k'o chaw hpawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hehˇ teˇ peuˬ te nyi le teˇ nyiˇ shehˆ. Chaw paˆ chehˇ ve heˇ teˇ peuˬ teˇ nyiˇ ne teˇ nyiˇ shehˆ. Awˬ kaˬ lehˇ chehˇ ve nyiˇ te heˇ teˇ nyiˇ sheˍ. Po htoˇ na sha jaˇ. Nawˬ k'oˆ na sha leh a. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ maˇ heh paˇ. Maˇ heh sheˍ le. ปกติ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi tawˇ yaw ve heh jaˇ mehˍ le. Hk'aw cawˬ paˇ chehˇ kaꞈ oˇ paˇ hk'a gaˬ kaˇ ve le. Hk'e k'o shaˍ yaˇ hpaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ nyi sheˍ ne. Oˇ paˇ k'awꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ te leh heˇ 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 te nyi le. Hk'e k'o awˬ kaˬ lehˇ g'uˇ suhˉ te nyi le. Awˬ kaˬ lehˇ ve teˇ nyiˇ shehˆ. Coˇ paˇ ve teˇ nyiˇ shehˆ. Chaw paˇ ve teˇ nyiˇ shehˆ. Hk'a peu-eˬ teˇ nyiˇ shehˆ. Heˇ. Saˍ laˍ ma teˇ ceuˬ leuˉ a sheˍ law. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ cawˬ 50 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ awˬ pon k'aw hk'o le, 10 hk'awꞈ biˇ ve a ma pawehˇ naˉ. Oˇ hk'e nawˬ maˇ suhˍ ngaˬ k'oˆ maˍ piˇ a yoˬ le. Hk'e k'o hk'e le, พันธกิจกีฬา k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yaˇ nu yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh hk'e le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ ve พันธกิจกีฬา TLBC kaꞈ tanˬ te ve teˇ nyi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve 10 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve law, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e ve pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui กีฬา te ve teˇ ceuˬ le chi awˬ hk'e le, ngaˬ hui liꞈ guiˇ leh pehˬ-oˬ ve yehˬ tiˉ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui yaˇ nu yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ve teˇ nyi nawˬ hui mui chehˇ ve awˬ ta yawˇ hui ca chehˇ la leh, ngaˬ hui aꞈ kehˉ puiˉ ve hpehꞈ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui te taˆ la tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ tehˬ ve saˍ laꞈ ma. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ g'a kaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi pa teˇ hpaˍ le liꞈ hk'oˆ na gaˇ jaˇ-oˬ. Hk'e k'o saˍ laꞈ leh bawˆ kaꞈ ready hpehꞈ-oˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e one two three paˍ viˉ music ceˇ mehˍ le. Laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ, haꞈ yuˬ piˇ sheˍ. One two three paˍ viˉ bawˆ music taˇ te ve le pehˬ tawˇ pehˇ le cawˬ le, hk'awꞈ suhˍ nehˬ hk'a yeˇ yaˇ-e. Nyiˇ paˍ bon htaꞈ hpehꞈ yoˬ, laˬ nyiˇ paˍ hpehꞈ yoˬ le, lawˇ hkiˇ hpaˇ lo chehˇ yoˬ. Awˬ nyi paˍ Daˍviˆ hpehꞈ yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ, awˬ nyi paˍ Fiˉliˆ hpehꞈ yoˬ, hui taˍ lo chehˇ ve. Awˬ nyi paˍ Shaˍluˆkaꞈ, awˬ paˍ bon lo chehˇ ve yoˬ. A shu leh taˇ to te lo k'o ngaˬ htaˇ miˬ g'awˬ taˇ to te cawˬ ve k'oˆ leh, paˍ viˉ bawˆ music htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nu yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ uiˍ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'aw k'o yaꞈ puiˉ haˉ hk'aw lo paˍ viˉ ve music k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ kaꞈ chi teˇ pawˆ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh yawˇ hui gu hehˇ leh hk'e le ha lehˬ a k'a. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ 50 pawˆ piˇ ve bon pawehˇ htaꞈ teˇ geh nawˬ hui htaꞈ ha lehˬ a k'a te leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yawˇ hui ga la taˍ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'a ma teˇ g'aˇ le le le, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le, chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ tawˆ ga la leh awˬ hk'e awˬ moˍ lonˉ te leh liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ awˬ meh awˬ hk'e teˇ ceuˬ le po bon chiˇ mvuh ceˇ mehˍ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ hk'oꞈ lonˉ a viˉ bon viˉ taˉ laˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A ve hk'aw yawˇ htaꞈ ngaˬ teˇ geh dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh nyi. A shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ nyi awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ geh hpaw chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ, a meuˇ hkawˇ k'a leh, g'a pa haꞈ pehnˇ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. teˇ paˉ hpawˇ chehˇ a leh le, hk'e k'o ไมค์ kaꞈ จำกัด ve pa taw yoˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le TLBC bon pawehˇ lo gaˬ la ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yoˬ. Hk'e k'o hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ tuˬ le le, yaꞈ shu htaˇ k'a k'ai peuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hkawˇ le, hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ tuˬ le, nawˬ hui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh, yawˇ hui geh teˇ geh g'a chiˇ mvuh k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ geh laꞈ sheh htaˇ piˇ a le. Hk'e k'o hk'e k'awꞈ caˉ leh le, ngaˬ hui miˇ miˇ le, nawˉ hkiˉ hpawˇ lo chehˇ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma k'awꞈ caˉ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Co co G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi choˬ kaˬ lo mui taˍ ve le, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui พวงมาลัย hawˇ tuˬ hawˇ a ve yoˬ le. Teˇ caˆ ve 10 baꞈ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o g'a ga vuiˬ leh awˬ g'aˇ piˇ sheˍ le. Hpu taˇ g'a ve ngaˬ hui awˬ nyi ma maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui TLBC bon pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon te taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo mui taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ caˆ ve 10 baꞈ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh k'oˆ leh awˬ nyi ma miˇ miˇ htaꞈ laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ htawˇ kaꞈ shehˆ haˉ teˇ haˉ awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a k'awꞈ hpawnˬ daꞈ la ve le. K'awꞈ caˉ leh co co G'uiˬsha k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ peuˬ le, ngaˬ hui ve awˬ viˉ paˍ lonˉ LPL Music ve awˬ viˉ paˍ lonˉ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a leh na ve teˇ yanˇ yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Co co G'uiˬsha k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ teˇ geh na shaˍ. Teˇ k'ai kaꞈ maˇ k'a jaw sheˍ leh le, hk'a piˇ k'a jaw naˍ maˇ sheˍ le. Nawˬ hui laꞈ sheh hk'a laˇ ve law k'o, awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Tuꞈ kuiˬ ha kuiˬ hk'aw lo ngaˬ ve co ha htawˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ Awˬ pa lo jiˆ la leh awˬ g'aˇ k'awꞈ htehˇ laˇ ve, nawˬ ve awˬ g'euˆ yaꞈ k'aw shehˍ maˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ haꞈ caˇ leh, nawˬ ve a shaꞈ htawˇ ngaˬ hui bon taˍ laˇ peuˬ. Nawˬ shaˍ leh uiˍ peuˬ ve awˬ bon hawˉ g'a teꞈ chehˇ leh, ngaˬ bon dawˇ sha jaˇ, nyi hk'aˇ suh ha lehˬ jaˇ. Nawˬ htaꞈ awˬ k'oˍ pui bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ caˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ngaˬ awˬ pon bon daꞈ jaˇ ha lehˬ leh maˇ peuˬ nawˬ tiˉ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ awˬ k'oˍ pui bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ caˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, chiˇ mvuh maˇ peuˬ ha lehˬ ve maˇ ve taˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leh ngaˬ ve co co G'uiˬsha. Ngaˬ ve co ha htawˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ Awˬ pa lo jiˆ la leh awˬ g'aˇ k'awꞈ htehˇ laˇ ve, nawˬ ve awˬ g'euˆ yaꞈ k'aw shehˍ maˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ haꞈ caˇ leh, Laꞈ sha jaˇ le, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh htaˇ piˇ-a le. Leuˉ leh k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ awˬ pon le, co co G'uiˬsha k'oˆ ve le. Yawˇ k'a maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve maˇ heˆ laˇ? Awˬ tehˬ yoˬ leh a? Yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ hui haꞈ leh a? Haꞈ k'o chi hk'e te nyi ne, I love you, I love you chi hk'e leh G'uiˬsha haꞈ jaˇ k'oˆ gaˇ ve chaw paˇ cuˇ paˇ hk'e te nyi hk'e, po htoˇ nyi sha jaˇ, heˆ heˆ naˇ naˇ kaꞈ te nyi, heˆ heˆ naˇ naˇ kaꞈ, cuˇ paˇ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui haꞈ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh leh, co co a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi yaˇ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, co co G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ viˉ ma saˍ laꞈ ma na mvuh k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ ma saˍ laꞈ ma na mvuh k'awꞈ k'a laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh laꞈ sheh taˇ ve awˬ hk'aw ha lehˬ piˇ-a. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ, dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ suhˉ ve hk'aw haw tuˬ chaw paˉ lo hpawˇ moˍ mehˍ le. Hk'e k'o, viˉ awˬ nyi vuiˬ gaˇ ve chaw law k'o, te tsuhˇ piˇ-a le. Suhˉ ve hk'aw maˇ vuiˬ gaˇ law k'o kaꞈ, laꞈ sheh caˉ piˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Peꞈ tuˬ lawˬ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve htawˇ heuˆ jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ dawˇ haˍ jaˇ leh, caˇ kaꞈ zuhꞈ kaꞈ maˇ meh, g'a va kuiˬ dawˇ law kuiˬ kaꞈ a mawˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, dawˇ haˍ kawꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve g'a va kuiˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve hpu kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ g'a uiˍ kuiˬ cawˬ ve. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ Hkriꞈ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. A menˬ. Na sha jaˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e, saˍ laꞈ ma na mvuhˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, uiˍ ve te leh e ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o hk'e, liꞈ hkawˇ k'a paˍ kaꞈ maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e k'a chiˇ mvuh ve ceh tiˉ te k'ai yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'a laˇ tuˬ ve awˬ hk'e, awˬ nyi ma shaˍ mawˇ le hpehꞈ ve yoˬ le. Vuiˇ daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'a laˇ tuˬ yoˬ le. Laˇ sehˇ htaˇ leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ-a. Yaꞈ puiˉ chaw g'a chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-a leh naˍ. A chehˇ sha leh naˍ. Chehˇ sha jaˇ. Awˬ hkawˇ g'a ciˉ maˇ heˆ law le. Ngaˬ ve awˬ hkawˇ ciˉ heˆ law le. OK, yaꞈ puiˉ lehˬ ngaˬ hui ve ngaˬ awˬ pon naˉ le naˍ baꞈ nyi teˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ vuiˇ daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ k'a leh k'awꞈ na tcuh gaˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh teˇ peu htaˇ nyi ne, nuˇ gaweh teˇ chehˇ laˇ k'o ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ g'a k'oˆ ma le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ hkawˇ ehˉ g'a k'o, teˇ geh g'a k'a laˇ le. Ha k'aꞈ ha lehˬ ha k'a teˇ geh te k'ai-a le. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ mawˬ gaˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ piˇ taˍ peuˬ ve haꞈ caˇ tawˆ chi gaˇ. Maˇ naˆ maˇ meuˍ te leh nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˍ laˇ ve, mvuhˇ g'uˇ yaˇ mvuhˇ htehˆ laˇ ve hk'e yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ mawˬ gaˇ sheˍ. Nawˬ piˇ laˇ ve ka tiꞈ nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ gaˇ. Teˇ co shaw piˇ laˇ taˍ ve, tcuhˉ ve hk'aw uiˍ la ve teˇ yanˇ le le, awˬ bon jaˇ, awˬ meh teˇ geh teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Awˬ lawn k'o, laꞈ sheh hta ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ law k'o hk'e le, พวงมาลัย vuiˬ leh piˇ ve k'oˆ law k'o hk'e le, oˇ ve lehˬ shaˍ leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ a ve le, saˍ laꞈ ma. Yoˬ mehˍ le. Ngaˬ dawˇ ve awˬ tcuh mui hk'awˇ awˬ hk'oˆ le ngaˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaoˬ tanˍ chaꞈ maˇ nehˆ taˍ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi tuˬ laˬ leh laꞈ sheh caˉ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, liꞈ hkawˇ k'a paˍ chi awˬ tuˇ shu aꞈ k'a puiˉ jaˇ leh, nawˬ hui aꞈ ca k'a maˍ la ve ceh maˇ heˆ mehˍ le. A tehˬ a na te leh hk'a lehˬ ฝึกซ้อม leh le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ nawˬ hui aꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ laˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ piˇ law k'o, liꞈ hkawˇ k'a paˍ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ peu-eˬ k'o, teˇ nyi k'o k'a paˍ maˇ k'awꞈ cawˬ la le. Hk'e k'o, hk'e awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'aˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh saˍ laꞈ ma Luˇ diˬ yawˇ k'awꞈ k'a laˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ ve liꞈ hkawˇ aꞈ maˇ k'oˆ naˉ saˍ laꞈ yaˇ hpaˇ. Maˇ yaˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ ce, maˇ yaˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ, aꞈ maˇ k'oˆ gaˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve hk'e maˇ yaˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ ce le. Yaˬ ve k'oˆ k'oˆ gaˇ ve le. Yaˬ ve aꞈ k'oˆ ve le, maˇ yaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, yaˬ ve aꞈ k'oˆ ve ce. Hk'e k'o, laꞈ sheh bvuhˬ chaweh te leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ-a le, laꞈ sheh htaꞈ piˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chi hk'e cawˬ ve k'oˆ ma. Yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o awˬ shehˍ ma daꞈ puiˉ a le teˇ g'aˇ le kaꞈ le. Yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o 42. Yehˬ k'a caˇ leh yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o 62 k'ai ve k'o, ngaˬ htawˇ oˇ hk'e le yoˬ le. Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ teˇ geh hkanˍ caˇ le. Teˇ tuˬ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hu tuˬ ngaˬ ve awˬ hponˇ htaꞈ naˍ taweh ve g'awˬ heuˆ leh maˇ hpehꞈ. Teˇ tuˬ teˇ geh chehˇ leh mawˇ suh tuˬ ve ngaˬ ve awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ aꞈ geh maˇ yaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ tuˬ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o daꞈ puiˉ jaˇ g'a, yaˇ hu yaˇ mawˇ pa k'o awˬ shehˍ ma htawˇ peꞈ k'ai pa k'ai ve, shu ve maˇ k'o cawˇ ve maˇ k'o shiˍ toˇ la leh g'a te sheˍ k'o, uˉ hpu pa hpu suh law hk'a te haꞈ la leh hui la g'a k'o, ngaˬ htaꞈ nawˬ caˇ na laˇ ve-oˬ. Hawˉ hk'aˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a leh na taˍ mehˍ. Suh ve g'a oˇ cuˇ ve teˇ viˉ teˇ yonˍ ngaˬ ve awˬ hponˇ leh ngaˬ teˇ g'aˇ ponˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, teˇ cuˇ teˇ geh chehˇ leh mawˇ suh tuˬ ve ngaˬ ve awˬ hponˇ leh ngaˬ aꞈ geh maˇ yaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ cuˇ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o daꞈ puiˉ jaˇ g'a, yaˇ hu yaˇ mawˇ pa k'o awˬ shehˍ ma htawˇ peꞈ k'ai pa k'ai ve, shu ve maˇ k'o cawˇ ve maˇ k'o shiˍ toˇ la leh g'a te sheˍ k'o, uˉ hpu pa hpu suh law hk'a te haꞈ la leh hui la g'a k'o, ngaˬ htaꞈ nawˬ caˇ na laˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ ceuˬ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o daꞈ puiˉ jaˇ kaꞈ, yaˇ hui yaˇ mawˇ peuˬ k'o, awˬ shehˍ ma htawˇ peꞈ k'ai pa k'ai ve, shu ve maˇ k'o, cawˇ ve maˇ k'o, shiˍ toˉ la leh g'a te sheˍ k'o, uˉ hpu paˇ hpu suhˍ law hk'a te haꞈ la leh hui la yaˇ k'o, ngaˬ htaꞈ yawˇ ca na laˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ ceuˬ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o daꞈ puiˉ jaˇ kaꞈ, yaˇ hui yaˇ mawˇ peuˬ k'o, awˬ shehˍ ma htawˇ peꞈ k'ai pa k'ai ve, shu ve maˇ Saˍ laꞈ ma Luˇdiˍ le, saˍ laꞈ ma kaꞈ hpehꞈ, hk'e liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma hpehꞈ, awˬ hkawˇ-e awˬ hkawˇ daꞈ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ-e k'awꞈ leuˆ puiˉ, saˍ laꞈ k'awꞈ leuˆ-a le, leuˆ cawˇ-a mehˍ le, yawˇ lehˬ hk'a cawˇ-e leuˆ cawˇ-a le. Htawꞈ kaˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, bon uiˍ jaˇ le, saˍ laꞈ ma Luˇdiˍ yawˇ yaˇ nehˬ yaˇ, TLBC ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ sheh k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, bon kanˉ awˬ hk'aw kaꞈ yawˇ ha lehˬ leh g'a ga te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, daꞈ ve แบบอย่าง teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui TLBC awˬ yanˇ teˇ hpaˍ le, yaˇ miˇ yaˇ awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ แบบอย่าง daꞈ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui ve saˍ laꞈ Lambo le, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ สวัสดีครับ ชาวทั่วโลก Awˬ hkawˇ a ceh g'a kawˆ jaˇ le k'ai shaˍ. Nawˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ k'ai lo ngaˬ vaˇ lo, hk'aˇ ngaˬ vaˇ ve. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e, yehˬ shehˍ htaˇ shaˍ ma Luˇdiˍ k'o ca na la hpehꞈ-aw ceˇ, na kaꞈ hpehꞈ-aw, heuˆ kaꞈ hpehꞈ-aw, yehˬ k'a taˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ ve k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o chaˍ raˆ hteu mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o laꞈ tsuhˇ peuˬ vaˇ la ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hui awˬ shawˉ taˇ baˬ. Yehˬ k'a yoˬ piˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo htaˇ bon maˍ ve liꞈ hkawˇ k'a ve, ทั่วโลก ทั่วประเทศ gaˬ-oˬ. Ngaˬ ve saˍ laꞈ lonˉ chaw, saˍ laꞈ lonˉ dawˇ teuˇ paˍ nehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui tuˬ a nawˬ teˇ hkui tuˬ a, tuˬ a sheˍ. Laꞈ sheh taˇ piˇ sheˍ le. Oˇ htaˇ k'o yawˇ maˇ mawˬ ceˬ hawˉ tawˍ leh tawˍ leh tawˍ leh maˍ laˇ leh chi beuꞈ k'o ngaˬ doˬ leh doˬ leh, leh miˇ leh miˇ leh boˆ leh boˆ k'ai naˉ. Chi beuꞈ k'o shu hk'a kuˬ laˇ kuˬ teˇ hk'a le le, paˍ viˉ bawˆ tuˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh yehˬ k'a teˇ geh taˍ nyaˇ leh, OK, start. Hpu daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ maˇ dawˇ nyi jaw ve mehˬ htaꞈ k'o, chi teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ mawˬ leh nyi ma hk'aw chawˆ jaˇ-oˬ. Haꞈ daꞈ ve awˬ shaˉ mawˇ heuˆ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ shawˍ le. Yehˬ k'a taˍ tuˬ a yeˇ jaˇ mehˬ. Teˇ geh yehˬ k'a taˍ tuˬ nawˬ nyi ma dawˇ chehˇ peuˬ laˇ. Yehˬ k'a taˍ ve kanˉ chi lehˬ, ไม่ใช่ธรรมดา. Haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ hk'e, te daꞈ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'a yuˬ k'ai ve ceh tiˉ yoˬ ne. Shu hk'e ngaˬ maˇ bawˆ shaˍ htawˇ, nyi ma maˇ loˍ mehˬ. Teˇ nyi po teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o yaꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve nyi co-e teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw gaˇ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ-a le. Yehˬ k'a yeˇ jaˇ mehˬ. Oˇ jaˇ, a suhˉ k'oˍ laˇ ve, shaˉ k'oˍ maˇ g'a ve, haˉ k'awꞈ ga la tuˬ yaˇ ngaˬ shaˉ k'oˍ maˇ g'a-oˬ. Yehˬ k'a taˍ teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ nyi hui a shawˉ taˇ baˬ. Yehˬ k'a yeˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ geh yehˬ k'a taˍ tuˬ nawˬ nyi ma taꞈ siˉ peuˬ laˇ. Yehˬ k'a taˍ ve kanˉ chi lehˬ, shaˍ ve kanˉ maˇ heˆ. Haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ hk'e, te daꞈ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'a yuˬ k'ai ve ceh tiˉ yoˬ ne. Shu hk'e ngaˬ maˇ bawˆ shaˍ htawˇ, nyi ma maˇ loˍ mehˬ. Teˇ nyi po teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o yaꞈ piˇ. A lo mehˬ htaꞈ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve nyi co-e teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw gaˇ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ-a le. Shu hk'e ngaˬ maˇ bawˆ shaˍ htawˇ, nyi ma maˇ loˍ mehˬ. Teˇ nyi po teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o yaꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve nyi co-e teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw gaˇ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ-a le. A piˇ k'o na vaꞈ e a. Teˇ pawˆ lehˬ shaˉ k'awꞈ g'aw shaˍ. Maˇ leh, a sheh kaꞈ haˉ tawˆ la cuˇ k'o nawˬ meh. Bon jaˇ hpiˇ. Shaˉ kaꞈ g'awˬ maˇ taˇ-oˬ ceˇ le. Hpehꞈ g'a hk'e k'o, awˬ shehˍ hpaˇ shaˍ kehˉ leh chi mvuh mvuh k'awꞈ caˇ piˇ a gaˇ jaˇ le. Suhˉ ve hk'aw kaꞈ taˆ maˇ g'a-oˬ ceˇ le. A lo ngaˬ nyi ma hk'aw geh jaˇ ve le, heuˆ jaˇ ve chaw, yehˬ k'a taˍ ve chaw, ไม่ใช่ธรรมดา k'oˆ laˇ ve. Awˬ tehˬ yoˬ le a. Ha, htawˇ hk'aˬ paˍ cawˬ le a. Laꞈ sheh hk'e te nyi le. Teꞈ chehˇ a sheˍ lawˬ le, htawˇ hk'aˬ paˍ maˇ jaˇ sheˍ lawˬ. ไม่ธรรมดา yoˬ le saˍ laꞈ ma. Yoˬ, ไม่ธรรมดา mehˍ le. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve le, saˍ laꞈ Hastings yawˇ k'awꞈ caˉ leh k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ tawˇ shaˍ hkawˇ k'oˆ ve laˇ, liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ teˇ haˉ le le ngaˬ hui geh teˇ geh le, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh laꞈ sheh htaˇ haꞈ yuˬ piˇ a le. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi nyi shehˆ nyi teˇ geh bon pawehˇ bon chiˇ mvuh leh awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a mui daꞈ ve hk'a shuˍ, ha lehˬ k'a liꞈ hkawˇ k'a pawehˇ te leh awˬ g'aˇ ga ga piˇ daꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ laꞈ sheh teˇ peuˬ htaˇ laˇ le, awˬ bon jaˇ. Yaꞈ k'aw ceh kuiˬ hk'aˆ jaˇ lo, ngaˬ hui maˇ hpaˇ daꞈ ve awˬ tiꞈ ehˉ lo teˇ g'aˇ ceh tiꞈ nawˬ htaꞈ nyi ma ha chehˇ-oˬ. Awˬ laꞈ yaˇ htaꞈ maˇ shiˍ leh, lawˬ nyi chehˇ ve heuˬ jaˇ-oˬ. Htawˇ laˇ shaꞈ hk'aw nawˬ tawˇ yaw keu laˇ mehˍ. Nawˬ htawˇ nyi ma ha chehˇ-oˬ laˇ, ngaˬ hui maˇ awˬ heuˆ tuˬ ve hk'aˬ ehˉ htaꞈ veuˆ k'ai-oˬ htawˇ, nyi ma hk'aw nawˬ taˇ leuˉ mehˍ. Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ ve awˬ tiꞈ ca vaꞈ ceˇ maˇ heˆ lo gaˬ k'o, dawˇ nawˇ ve k'o, nawˬ tawˇ shaˍ feu laˇ mehˍ. Mvuhˇ k'oˍ mvuhˇ yeˬ maˇ k'ai ve mawˇ htawˇ maˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma maˇ paˍ oˇ htaˇ hk'e yoˬ. Nyi ma ha leh yaꞈ mehˆ g'uiˬ, ngaˬ awˬ pon awˬ chawˇ daꞈ e lo, nawˬ maˇ chehˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ maˇ chehˇ gaˇ. Laꞈ sheh teˇ peuˬ, laꞈ sheh htaˇ. Yaꞈ k'aw ceh kuiˬ hk'aˆ jaˇ lo, ngaˬ hui maˇ hpaˇ daꞈ ve awˬ tiꞈ ehˉ lo teˇ g'aˇ ceh tiꞈ nawˬ htaꞈ nyi ma ha chehˇ-oˬ. K'awꞈ laˇ yaˇ htaꞈ maˇ shiˍ leh, lawˬ nyi chehˇ ve heuˬ jaˇ-oˬ. Htawˇ laˇ shaꞈ hk'aw nawˬ tawˇ yaw keu laˇ mehˍ. Nawˬ htawˇ nyi ma ha chehˇ-oˬ laˇ, ngaˬ hui maˇ awˬ heuˆ tuˬ ve hk'aˬ ehˉ lo veuˆ k'ai-oˬ htawˇ, nyi ma hk'aw nawˬ taˇ leuˉ mehˍ. Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ ve awˬ tiꞈ ca vaꞈ ceˇ maˇ heˆ lo gaˬ k'o, dawˇ nawˇ ve k'o, gaˬ. Awˬ bon jaˇ laꞈ sheh. Le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a paˍ kaꞈ maˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve, ngaˬ hui ve TLBC yaˇ le, awˬ nyi ma miˇ shehˉ kaꞈ gaˬ la taˍ ve lawˬ le. Hk'e k'o, liꞈ hkawˇ k'a paˍ maˇ jaˇ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ รายการ g'aw laˇ le. Hk'e k'o, hk'a lehˬ gu faˍ leh teˇ g'aˇ peuˬ k'o teˇ g'aˇ k'a k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh teˇ hkui k'a k'ai laˇ tuˬ ve awˬ hk'e saˍ laꞈ ma na shehˉ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ k'o hk'e saˍ laꞈ caˬ caˬ daꞈ le. Leh shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o hk'e saˍ laꞈ yawˇ suˆ bon hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ peuˬ k'o teˇ g'aˇ k'a k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ geh laꞈ sheh htaˇ piˇ-a le saˍ laꞈ ma. Yawˇ hui maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ, yawˇ hui gu heh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Peuˬ uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ leh liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo chaw paˆ g'a meuˍ daꞈ ve peuˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'a tuˬ ve liꞈ hkawˇ ehˉ lehˬ, Nawˬ tiˉ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve yoˬ, teˇ geh naˉ. Laꞈ sheh htaꞈ piˇ sheˍ. Saˍ laꞈ ma nawˬ taˇ k'ai laˇ sheˍ le, ngaˬ tawˇ teˇ peuˬ yaw gaˇ ve k'oˆ ma. Yawˇ kaꞈ uˉ te leh le chehˇ maˇ jaˇ leh nawˬ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to chi awˬ hk'e le, Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aˆ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ dawˇ ve ngaˬ chi awˬ hk'e le, k'ai gaˬ maˇ jaˇ-oˬ dawˇ ve. K'ai gaˬ maˇ jaˇ-oˬ dawˇ ve pa taw leh teˇ pawˆ le le k'ai ve awˬ hk'aw lo chaw, saˍ laꞈ ma na shehˉ g'euˆ yawˇ liꞈ hkawˇ k'a ve chaw, chaw hpaw na chehˇ ve g'a kaˇ ve maˇ jaˇ k'o ma. Yoˬ laˇ. Yoˬ. Ha lehˬ jaˇ mehˍ chi hk'e awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh. Hk'e te leh saˍ laꞈ ma nawˬ liꞈ hkawˇ k'a leh, nawˬ liꞈ hkawˇ pfuhˍ leh liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo chaw, nawˬ g'aˇ g'a jaˇ ve liꞈ hkawˇ meh hk'aˬ hk'e tiˉ pfuhˍ ve naˉ suhˍ k'oˆ ma. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve laˇ. Yoˬ. Chi teˇ hkui laˬ laꞈ tcuh tiˉ k'o Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ laˇ jaˇ chehˇ ve, dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ yoˬ le. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ k'ai kaꞈ yawˇ hui dawˇ cawˇ laˇ chehˇ ve pa taw leh awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve. Saˍ laꞈ ma chi awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve ceh maˇ heˆ mehˍ le. Cuˇ caˬ saˍ laꞈ ma te chehˇ ve mehˍ le, pehˆ pehˆ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o hk'e le G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ le, liꞈ hkawˇ k'a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve liꞈ hkawˇ. Hk'e k'o saˍ laꞈ ma kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ sheˍ ve pa taw leh k'o haꞈ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. Awˬ bon jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'e le teˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ ca ca daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ k'awꞈ k'a leh hk'e ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh teˇ pawˆ laꞈ sheh k'awꞈ htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ-a le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma gaˬ la ve chi awˬ hk'e hk'a sha sha gaˬ la ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ Lim le, TLBC htaꞈ haꞈ ve pa taw le, yawˇ hui chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui TLBC htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ hui a shaꞈ taˇ kaꞈ taˇ k'oˆ loˬ naˉ ne le. Hk'e te leh chaw paˉ lo gaˬ la leh teˇ geh bon chiˇ mvuh pawehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yoˬ mehˍ le. Laꞈ sheh htaˇ piˇ-a le. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ le, bon pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a k'awꞈ te hpehꞈ ve pa taw leh, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ puiˉ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawehˉ teˇ pun hpehꞈ ve, Haꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh ha lehˬ ha k'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'a maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ geh na nyi ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Tiꞈ k'ai ve suhˉ hpaꞈ ehˉ hk'aˇ lo, hpaꞈ nawˉ k'o tawˆ la leh ca puiˉ ve, ngaˬ ve nyi ma shu ehˉ htawˇ, haꞈ ve laiˉ pawˆ hpu jawˇ kaꞈ, haꞈ ve chi haꞈ leh maˇ bvuhˆ g'a. Yaꞈ la ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a hk'e, ngaˬ haꞈ ve hk'aˬ htaˆ htawˇ maˇ fiˍ k'ai. Haꞈ ve nyi ma yehˬ ehˉ hk'aw, haꞈ bawehˇ laiˉ tiˉ bawehˇ pehˇ kaꞈ, haꞈ puiˉ ve nyi ma teˇ shiˍ tiˉ ve. Haꞈ ve pa taw ngaˬ chaw g'uˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ piˇ law. Haꞈ ve hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ leh gaˇ ve, haꞈ ve pa taw g'a tuˬ leh, haꞈ ve pa taw g'a sho kaꞈ, haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ hkanˍ g'a-oˬ. Haꞈ ve pa taw ngaˬ awˬ to g'uˇ kaꞈ g'uˇ piˇ a piˇ law. Haꞈ ve hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ leh gaˇ ve, haꞈ ve pa taw g'a tuˬ leh, haꞈ ve pa taw g'a sho kaꞈ, haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ hkanˍ g'a-oˬ. Teˇ co-e haꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, suhˉ ve pa bvuhˬ laˇ chehˇ ve, laꞈ sheh caˉ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Tiꞈ k'ai ve suhˉ hpaꞈ ehˉ hk'aˇ lo, hpaꞈ nawˉ k'o tawˆ la leh ca puiˉ ve, ngaˬ ve nyi ma shu ehˉ htawˇ, haꞈ ve laiˉ pawˆ hpu jawˇ kaꞈ, haꞈ ve chi haꞈ leh maˇ bvuhˆ g'a. kaꞈ lawˬ hk'a hpeꞈ. Ngaˬ haꞈ ve hk'aˬ htaꞈ htawˇ maˇ fiˍ k'ai. Ngaˬ ve nyi ma yehˬ ehˉ hk'aw haꞈ bawehˇ laiˉ tiˉ bawehˇ pehˇ kaꞈ haꞈ puiˉ ve nyi ma teˇ shiˍ tiˉ ve. Haꞈ ve pa taw ngaˬ awˬ to g'uˇ kaꞈ g'uˇ piˇ a piˇ loˬ. Haꞈ ve hk'aw lo chehˇ teˇ a shaꞈ leh gaˇ ve. Haꞈ ve pa taw g'a tuˬ leh, haꞈ ve pa taw g'a sho kaꞈ, haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ kaꞈ g'a. Haꞈ ve pa taw ngaˬ awˬ to g'uˇ kaꞈ g'uˇ piˇ a piˇ loˬ. Haꞈ ve hk'aw lo chehˇ teˇ a shaꞈ leh gaˇ ve. Haꞈ ve pa taw g'a tuˬ leh, haꞈ ve pa taw g'a sho kaꞈ, haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ kaꞈ g'a, teˇ co-e haꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ kaꞈ g'a, teˇ co-e haꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. A loˬ, maˇ ca nga e law mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ jaˇ le. Hk'e k'o, liꞈ hkawˇ kaꞈ bvuhꞈ puiˉ jaˇ, awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Yehˬ shehˍ ma cawˬ le naˍ. Chi teˇ maˬ tuˉ k'o cawˬ k'oˆ ve maˇ kaˇ paˇ sheˍ mehˍ. Maˇ kaˇ sheˍ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw tuˉ k'o ca cawˬ ve le, yawˇ maˇ k'oˆ laˇ sheˍ leh. Hk'e k'o, yaˇ yehˇ teˇ hpaˍ k'o hkanˍ caˇ puiˉ jaˇ law le. Hpu ma lai taˆ a laˇ ve yaˇ yehˇ teˇ taˆ a laˇ mawˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi maˇ hkanˍ caˇ puiˉ leh naˍ maˇ shiˍ. Piˇ htawˇ hk'oˆ taiˉ meuˇ a mawˬ k'oˆ ma, hkanˍ caˇ puiˉ a sheˍ leh a. Hkanˍ caˇ puiˉ a sheˍ leh a. Awˬ hkawˇ a maˇ kaˇ-oˬ. Naˇ mehˍ jaˇ ve chi awˬ caˇ mvuh jaˇ e leh hk'e yaꞈ la tuˬ tcuhˉ haˍ ve. Yoˬ hehˉ, yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ suh bon k'awꞈ caˉ leh k'a laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui saˍ laꞈ Caˬ chi shehˉ k'awꞈ gu taˍ laˇ sheˍ leh, saˍ laꞈ ma na daꞈ leh awˬ hk'e saˍ laꞈ shehˉ g'euˆ le, sorry mehˍ le, awˬ meh tawˇ maˇ g'a laˇ leh le. Sorry k'oˆ ve hk'e venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Kaˇ laˇ hkawˇ kaꞈ yuˬ tawˆ laˇ ve yaꞈ puiˉ. Awˬ nyi paˍ yawˇ caˇ leh k'awꞈ k'a laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ leh ha yaˇ. Bon jaˇ mehˍ. A ma liꞈ hkawˇ na gaˇ le naˍ. Haꞈ jaˇ le laˇ. Oˬ, awˬ jaˇ. Awˬ maˇ ca ceh kaꞈ k'oˆ laˇ ve, haꞈ jaˇ leh tiˉ te a laˇ tiˉ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh haꞈ jaˇ leh k'a piˇ a yoˬ. Laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ nyi ne. Bon jaˇ mehˍ. Oˇ htaˇ nawˬ leh ngaˬ nyi g'a haꞈ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi k'o, ngaˬ htaꞈ baˬ taˍ-oˬ law. Nawˬ lo ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh lo maˇ cawˬ leh, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ te piˇ laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ le, shu hawˉ lo maˇ yawˇ meh. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve, haꞈ jaˇ le. Yeuˇ hkanˍ ve awˬ pawˆ maˇ jaˇ le, nawˬ ngaˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve naˍ, ngaˬ teˇ co-e chaw hpehꞈ ve haꞈ bon maˇ cawˬ leh laˇ maˇ g'a. Hk'aˬ ma haꞈ jaˇ le, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ te piˇ kaꞈ, ngaˬ haꞈ ve htaꞈ nawˬ na maˇ g'a lawˬ. G'a k'a la hpehꞈ-oˬ mehˍ. G'uˇ suhˉ g'uˇ leh k'a hpehꞈ-oˬ. Oˇ htaˇ nawˬ leh ngaˬ nyi g'a haꞈ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi k'o, ngaˬ htaꞈ baˬ taˍ-oˬ lawˬ. Nawˬ lo ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh maˇ cawˬ leh, nawˬ geh gaˬ ve awˬ ceuˬ te ve htaˇ, haꞈ ve teˇ ceuˬ le shu hawˉ lo maˇ yawˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve, haꞈ jaˇ le. Yuˬ hkanˍ ve awˬ pon maˇ jaˇ le. Ngaˬ teˇ co e chaw hpehꞈ ve haꞈ bon maˇ cawˬ leh laˬ, kaꞈ ngaˬ na maˇ g'a. Hk'aˬ ma haꞈ jaˇ le, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ te piˇ kaꞈ, ngaˬ haꞈ ve htaꞈ nawˬ na maˇ g'a. Haꞈ jaˇ le, yuˬ hkanˍ ve awˬ pon maˇ jaˇ le. Nawˬ ngaˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve naˍ, ngaˬ teˇ co e chaw hpehꞈ ve haꞈ bon maˇ cawˬ leh laˬ, ngaˬ hk'aˬ ngaˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ na maˇ g'a. Maˇ haꞈ jaˇ le, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ te piˇ kaꞈ, ngaˬ haꞈ ve nawˬ na maˇ g'a lawˬ. Suhˉ ve hk'aw bvuhꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ le, hpu baꞈ peꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le hk'aw G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ nyi ma na daꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ sheh teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve pa taw leh, chi teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh k'awꞈ hta piˇ-a sheˍ le. A lo nawˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve pa taw leh, ngaˬ kaꞈ yawˇ hui awˬ pon awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh na daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ chehˇ ve hk'e leh meuˇ shaꞈ venˇ lo chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ hk'e leh, pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo saˍ lawnˉ paˍ nehˉ le ngaˬ htaꞈ liꞈ hkawˇ ehˉ maˍ piˇ tuˬ leh hkawˇ yehˬ k'a laˇ tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ pa taw gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ lawnˉ htaꞈ htawˇ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui hpu daꞈ gaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'a gaˇ ve yoˬ. Bon jaˇ. Liꞈ hkawˇ piˇ ehˉ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ k'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le, teˇ geh k'a le. Nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hpaˇ daꞈ ve mvuhˇ goˇ yaˇ gaˬ la-oˬ lawˬ. Mvuhˇ haw meuˆ la k'o, ngaˬ ve nyi ma shiˍ hk'a jaˇ. Yaꞈ la chehˇ ve mehˆ g'uiˬ ehˉ htaˇ nawˬ maˇ mawˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve ngaˬ shiˍ laˇ. Haꞈ daꞈ naˆ uˉ teˇ kawˆ ngaˬ tiˉ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ nyi ma naˍ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ nawˬ htaꞈ chehˇ tiˉ haꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ geh lo k'awˆ laˇ loˬ, k'awˆ laˇ loˬ. Oˇ htaˇ hk'e le haꞈ gaˇ haꞈ gaˇ. Ngaˬ paˇ lo k'awˆ laˇ loˬ, k'awˆ laˇ loˬ. Dawˇ nawˬ ve mehˆ g'uiˬ ehˉ fiˍ k'ai yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hpaˇ daꞈ ve mvuhˇ goˇ yaˇ gaˬ la-oˬ lawˬ. Nawˬ haꞈ taˍ laˇ ve k'awꞈ htaˇ nyi sheˍ neˍ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ maˇ kaˇ hteꞈ k'awꞈ htaˇ nyi sheˍ. Awˬ bon jaˇ. Nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hpaˇ daꞈ ve mvuhˇ goˇ yaˇ gaˬ la-oˬ law, mvuhˇ haw meuˆ la k'o, ngaˬ ve nyi ma shiˍ hk'a jaˇ. Yaꞈ la chehˇ ve mehˆ g'uiˬ ehˉ htaˇ nawˬ maˇ mawˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ hk'a maˇ haꞈ jaˇ ve ngaˬ shiˍ laˇ. Haꞈ daꞈ naˆ uˉ teˇ kawˆ ngaˬ teˇ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ nyi ma naˍ. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ nawˬ htaꞈ ceh teˇ haꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ geh lo k'awˆ laˇ loˬ, k'awˆ laˇ loˬ. Oˇ htaˇ hk'e le haꞈ gaˇ haꞈ gaˇ. Ngaˬ paˇ lo k'awˆ laˇ loˬ, k'awˆ laˇ loˬ. Dawˇ nawˬ ve mehˆ g'uiˬ ehˉ fiˍ k'aˉ yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hpaˇ daꞈ ve mvuhˇ goˇ yaˇ gaˬ la-oˬ law, nawˬ haꞈ taˍ laˇ ve zuhꞈ maˇ hk'e, yaꞈ nyi k'o k'awꞈ haꞈ gaˇ, zuhꞈ maˇ ehˉ oˇ k'awꞈ hpu daꞈ gaˇ. Mvuhˇ goˇ yaˇ gaˬ la-oˬ law, moˬ diˬ ehˉ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ ehˉ mehˆ k'aˉ yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hpaˇ daꞈ ve mvuhˇ goˇ yaˇ gaˬ la-oˬ law, nawˬ haꞈ taˍ laˇ ve zuhꞈ maˇ hk'e, yaꞈ nyi k'o k'awꞈ haꞈ gaˇ, zuhꞈ maˇ ehˉ oˇ k'awꞈ hpu daꞈ gaˇ. Mvuhˇ goˇ yaˇ gaˬ la-oˬ law, moˬ diˬ ehˉ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ ehˉ mehˆ k'aˉ yoˬ. Zuhꞈ maˇ ehˉ oˇ k'awꞈ hpu daꞈ gaˇ. Mvuhˇ goˇ yaˇ gaˬ la-oˬ law, moˬ diˬ ehˉ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ ehˉ mehˆ k'aˉ yoˬ. Suhˉ ve hk'aw veuꞈ pfuhˍ laˇ chehˇ ve, taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ le. Laꞈ k'awꞈ htaˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ htawˇ bon jaˇ. Nyi ma hk'aw lo geh jaˇ le. Saˍ laꞈ ma teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ ve a shuˍ le naˍ le. Saˍ laꞈ caˬ chi shehˉ yoˬ le. Saˍ laꞈ caˬ chi shehˉ le. Hk'e k'o hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e le ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve chaw nyi nyi k'o maˇ jaˇ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e le yaꞈ puiˉ chi peu eˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Sawˉ hpeuꞈ haˉ kaꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o sawˉ chi awˬ hk'e le kanˉ te ve g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o jehˇ ve htaꞈ pa taw leh sawˉ hpeuꞈ haˉ k'o awˬ leh meuˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ dawˇ ve lehˬ, chaw yaꞈ puiˉ haˉ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e le saˍ laꞈ htaꞈ laꞈ sheh htaˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ a le. Saˍ laꞈ teˇ pawˆ lehˬ hk'a lehˬ ve yoˬ le. Nawˬ tuˉ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma zuhˬ chaweh te leh law mui taˍ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ hoˉ awˬ naˬ shaˍ laꞈ sheh maˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. A sheh ca leuˆ maˇ leuˆ g'a k'oˆ ve awˬ music te a ve hk'a dehꞈ maˇ k'ai law le. Hk'e htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui awˬ yanˇ mvuhˇ goˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ goˇ awˬ yanˇ k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ teˇ geh na leh hkanˍ caˇ nyi le. Mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ, nyi ma haꞈ viˉ paˇ neˇ-oˬ, oˇ haꞈ ve nawˬ htaꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ law. Mvuhˇ goˇ chi hk'awꞈ nyi ma haꞈ jaˇ, suhˉ paˍ ehˉ kaˇ piˇ k'ai chehˇ, faˍ ehˉ ngaˬ ehˉ htawˇ awˬ chawˇ ehˉ geh k'aꞈ caˇ jaw, hui lo g'aꞈ jaˇ k'ai yoˬ. Daꞈ ca kuiˬ maˇ shiˍ leh ngaˬ ceh tiˉ, oˇ htaˇ hpu daꞈ kuiˬ lawˇ taˍ ve, mvuhˇ nyi k'ai laˇ yoˬ. Awˬ chawˇ htawˇ maˇ k'awꞈ la mawˬ, g'a maˇ g'uiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nyi ma chi leh kuiˬ k'ai laˇ yoˬ. Oˇ, k'oˆ htaˇ ve nawˬ laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ pyawˬ chehˇ gaˇ-oˬ. Bon jaˇ. Mvuhˇ kaˆ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ, ngaˬ bon leuˉ k'ai a htawˇ, mvuhˇ g'uˇ chi ngaˬ mehˆ leuˉ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ awˬ pon k'o dawˇ nawˇ jaˇ le, mvuhˇ g'uˇ ve chi maˇ cawˬ tcuh gaˇ. Awˬ chawˇ e-oˬ, nawˬ tiˉ k'o, teˇ g'aˇ geh lo chehˇ tuˬ nawˬ dawˇ chehˇ naˍ. G'aꞈ ca kuiˬ maˇ shiˍ leh ngaˬ ceh tiˉ, oˇ htaˇ hpu daꞈ kuiˬ lawˬ taˍ ve, mvuhˇ nyi k'ai laˇ yoˬ. Awˬ chawˇ htawˇ maˇ k'awꞈ la mawˬ, g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nyi ma chi leh kuiˬ k'ai laˇ yoˬ. Oˇ, oˇ htaˇ ve nawˬ laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ pyawˬ chehˇ gaˇ-oˬ. G'aꞈ ca kuiˬ maˇ shiˍ leh ngaˬ ceh tiˉ, oˇ htaˇ hpu daꞈ kuiˬ lawˬ taˍ ve, mvuhˇ nyi loꞈ-e laˇ yoˬ. Awˬ chawˇ htawˇ maˇ k'awꞈ la mawˬ, g'a maˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nyi ma chi leh kuiˬ k'ai laˇ yoˬ. Oˇ, oˇ htaˇ ve nawˬ laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ pyawˬ chehˇ gaˇ-oˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Caˬ laꞈ shehˉ g'euˆ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ ma saˍ ma yaˇ tiˆ k'awꞈ caˉ leh k'a laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ peuˬ k'o teˇ g'aˇ k'a k'ai laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a paˍ maˇ jaˇ ve pa taw, tawˇ chi ma maꞈ maˇ yoˬ le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a paˍ kaꞈ vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo ready te peuˬ a laˇ le. Teˇ pawˆ teˇ k'a chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui shehˉ laꞈ shehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ le. Hk'e k'o, gu heh a laˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ peuˬ k'o teˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon le. Hello, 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 teˇ g'aˇ le le ha lehˬ chehˇ-aw le. Kehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le le, daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpaˍ k'ai laˇ k'o, nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai le le. Dawˇ cawˇ ve yoˬ. Maˇ k'oˆ kaꞈ leh nyi ma hk'aw hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Suhˉ veˆ teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ ma veˆ kaꞈ, pehˇ ma nawˉ ma teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Liꞈ hkawˇ ehˉ a shu po le k'o teˇ geh k'a gaˇ le liꞈ hkawˇ piˇ. Kehˬ teˇ geh le k'a le. Laꞈ sheh htaˇ ve k'o teˇ geh k'a. Bon jaˇ ve yoˬ. Suhˉ veˆ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma daꞈ htawˇ, pehˇ ma nawˉ ma hui maˇ cawˬ k'o, a hk'e le yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma daꞈ htawˇ, dawˇ cawˇ paˍ maˇ cawˬ k'o hk'e le yoˬ. Suhˉ veˆ ehˉ teˇ hpaˍ veˆ chehˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, a shu pon veˆ ve le. Yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ awˬ kiˇ shawˍ ve, aˬ htoꞈ ma pon dawˇ leh shawˍ ve le. Nawˬ daꞈ ve chi ngaˬ awˬ pon yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw mehˆ nawˉ heˆ taˇ htaꞈ ve yuˬ pawˆ daꞈ yaˇ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ nyi sha tuˬ hehˉ le. Awˬ bon jaˇ ve teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha awˬ bon naˍ piˇ. Suh ve ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ k'o, pehˬ maˍ nawˬ maˇ hui chawꞈ gaˇ ve chi awˬ liˇ yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve chi hawˉ hk'aˆ awˬ liˇ yoˬ. Nawˬ daꞈ ve chi ngaˬ awˬ pon yonˍ maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw mehˆ dawˇ heˆ taˇ te maˍ laˇ. Nawˬ haꞈ ve leh ngaˬ haꞈ ve yuˬ pawˆ daꞈ piˇ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ nyi sha tuˬ hehˉ le. Nawˬ daꞈ ve chi ngaˬ awˬ pon yonˍ maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw mehˆ dawˇ heˆ taˇ te maˍ laˇ. Nawˬ haꞈ ve leh ngaˬ haꞈ ve yuˬ pawˆ daꞈ piˇ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ daꞈ jaˇ tuˬ hehˉ le. Miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ nyi sha tuˬ hehˉ le. Miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ daꞈ jaˇ tuˬ hehˉ le. Awˬ bon jaˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ g'a haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ bon jaˇ. Awˬ yanˇ awˬ duˬ awˬ hawehˬ haˆ k'a ve kaꞈ liˇ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'a k'ai peuˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ e k'awꞈ k'a mehˍ. A leh yehˬ shehˍ ma teˇ g'uiˬ chiˇ a shehˍ le naˍ. chehˇ leh shawˉ peuˬ aˉ taˍ teˇ maˬ k'awꞈ k'aˉ taˇ shaˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ maˇ suh maˇ hpehꞈ. Teˇ hpaˍ chi kawˆ hpaˇ maˇ cawˬ leh laˇ, awˬ ve pa taw maˇ g'a caˇ ve laˇ. Awˬ hk'aw lo k'o, caˇ g'a caˇ ve htaꞈ maˇ baˬ taˍ leh, awˬ chehˇ ve laˇ. Awˬ hk'aw duˬ duˬ, a ciˉ hpehꞈ pa taw, a dawˇ tuˬ dawˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ. Yaˇ shu teˇ tuˬ, nyi ma ma leh kanˇ paˆ gu yaˇ kaꞈ, ngaˬ taˇ tcuh chehˇ, awˬ hk'aw lo leh taˇ tcuh chehˇ, taˇ tcuh chehˇ, g'a tuˬ taˇ leh, miˬ hui to g'a tuˬ-oˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ bon jaˇ mehˍ. A shehˉ hpu taˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh, Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ mawꞈ yaˇ faˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ shiˍ la leh, uiˍ la mvuh la chehˇ peuˬ. Hk'a tcuhˉ pehˍ paˍ lo pehˍ peuˬ shaˍ peuˬ ve teˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ shiˍ la peuˬ. Ha lehˬ ve Hkriꞈ